Віктар Бутра — сябра фотаклуба «Мінск». Многія з работ, прадстаўленых на выставе, экспануюцца ўпершыню. Для фатаграфій творцы характэрны рэпартажнасць, дакументальнасць, філасофскае і псіхалагічнае напаўненне. Асаблівую увагу прыцягвае серыя работ пад назвай «Сяло вачыма гараджаніна». Этот цикл начался с первых дней моего появления в Белоруссии, потому что до этого нас не посылали на картошку, и я только в Белоруссии увидел, как растет картошка. То, что я увидел в 1963 году в белорусской деревне, ну вот это меня и подвигло на то, чтобы снять то, как живут люди спустя неполных 2 десятилетия после окончания войны. Дзіцячыя і юнацкія гады Віктара Бутры прайшлі ў Латвіі. Яшчэ ў школьныя часы, папрасіўшы на свой дзень нараджэння фотаапарат у падарунак, пачаў здымаць для сябе. Захапленне працягвалася і ў студэнцкія гады ў медінстытуце ў Віцебску. Пры гэтым здымаў не для паказу, а для сябе. Зараз жа творца лічыцца адным з самых яркіх прадстаўнікоў беларускага фотамастацтва. Можно сказать, что снимаешь тогда, когда, ну, толчок, что ты должен это снять, внутренний толчок ощущается. И все. А какие-то мысли, с мыслями сняты, наверное, единичные кадры, и они, мне кажется, менее удачны, чем те, которые сняты на эмоциях. На думку Віктара, фатаграфія павінна нешта казаць чалавеку, нешта зварушыць у душы. Менавіта такія мэты мастак ставіў і пры стварэнні выставы «Простыя сюжэты. Частка трэцяя».